Oleme hetkel siin aparaadi tehases, kus käivad kõikvõimalikud parendustööd. Ja kui elektriteater näitab välikino siin juuli keskel 12.–15. kuupäeval, siis kindlasti on siin väga mõnus, kui ilmeid alt ei vea ainult. Programm on meil kokku pandud Tartu publiku jaoks eeskujulik ja suurejooneline. Esimesel õhtul näitame dokfilmi Istanbuli tänavakassidest. Gedi on siis see film, mis ka maikuu lõpus oli meie tubase kinoprogrammis ja sai väga palju positiivset tagasisidet publiku käest. See on ilmselt film, mida kõik loomasõbrad tahavad vaadata. Teisel õhtul näitame legendaarse režissööri Alejandro Hodorovski uut filmi Lõputu poeesia, mis siis rändab tema enda elu radadel ja vaatleb seda, kuidas üks noor mees tahab saada kunstnikuks ja kuidas siis tema tee selle rajal kulgeb. Kolmandal õhtul üks õõva film, midagi nendele, kes hindavad kvaliteetsed õudukad ja kvaliteetsed tehtud kino üldse, sest toorelt on see film, mis on möödunud aastal ja ka selle aastal festivalidel ringirännarud saanud palju positiivset tagasisidet. See on film, mis ei ole lihtne vaatamine, aga see on tõesti hästi tehtud need sümbolid, metafoorid, kui see visuaalne keel, mis seal on, on väga tugevad. See räägib siis ühest veterinaari tudengist, kes on muidu taimetoitlane, aga kui rebaste ristimisel sunnitakse teda sööma toorest liha, siis tema elu muutub kardinaalselt. Ja viimasel õhtul Agi Kaurismägi, alati sümpaatne, alati soe ja alati humoorikas, tema film Teispool lootust, mis siis vaatleb pagulaskriisi, kui teeb seda äärmiselt südamlikult ja siiralt ja ausalt jätta vaatajat üksinda masendusauku, vaid saadata sealt kinosaalist teele pigem hea tundega. Tulge kinno!